Hola, ¿qué tal? Soy Andrés Pérez y así suena el saxofón. Así suena el saxofón. El saxofón es un instrumento de la familia de los vientos y de las cañas. Fue inventado por un luthier belga llamado Adolphe Sax. Es un instrumento que, como pueden ver, tiene estas llaves y aproximadamente tiene entre 20 y 23 agujeros que permiten alargar o acortar la distancia sonora del instrumento, vale decir, o sonar más agudo o sonar más grave. El saxofón cuenta con dos partes principales, que es el cuerpo del saxofón y el tudel. Para sacar el sonido del saxofón debemos tener presente que, bueno, funciona a partir del aire. ¿Han inflado un globo? Yo me imagino que sí. ¿Han visto la barriguita cómo funciona? Inhalamos, inflamos la guatita y luego ponemos los dientes arriba de la boquilla, labio curvo, soplamos la boquilla, ponemos en el tudel y luego lo pasamos al cuerpo del instrumento. Cuando queremos inflar el globo rápido, ¿cierto? El aire es más intenso, por lo tanto logramos un sonido más intenso o más fuerte. Cuando inflamos el globito más suave o con el aire más lento, el sonido también es más suave. ¿Cómo conociste el saxofón? Mi relación con el saxofón comenzó el año 1996 en Conchalí, en un proyecto que se llama Conchalí Big Band, que hoy ya debe llevar 26 años. Es el primer proyecto, digamos, juvenil de jazz. Yo soy de Conchalí y desde que conocí este maravilloso instrumento no me he apartado de él. Yo hoy dedico mi vida y cada segundo de mi vida a desarrollar y poder lograr transmitir lo que pienso y lo que siento. Aprendí a tocar el saxofón gracias a la guía de mi maestro Carmelo Bustos, que hoy día tiene 93 años. Hijo, gracias también a Gerhard Morningbeck. Ellos fueron los que tuvieron la paciencia. Yo era un niño muy desordenado. ¿Qué es lo que más te gusta del saxofón? Lo que más me gusta del saxofón, que es un instrumento muy versátil. Se adapta a los sonidos del jazz, de la música docta, a la cumbia, al cha-cha-cha, a la bachata, al pop, a la música africana, a todos los estilos. Es un instrumento muy democrático. La disciplina es muy importante y no solamente para desarrollarse como artista, sino que para todo aquello a lo que uno ama. Y creo que el secreto es amar y también tener disciplina.